Hi cuairde, is Misha Clór, agus an nómh beag míide géanamh rud anspraíúil fad. Beag neart fuineh uirte seo, an bhfuil tú réig? Déan Damhsa lá. Tá trí céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féach, céim a héan. Ag tomont, agus siar. Céim ihre dó, tomid ag masca, is ag masca. Déanamís an gá chéim sin le chéile inis. Ag tomont, agus siar. Ag masca, is ag masca. Agus deire chuir de ordóga siar mar seo. Déanamid na céimena go léir le chéile inis. Ag tomont, agus siar. Ag masca, is ag masca. Hin, dó, trí, cathair. Maithú, anis táid chun na céimena a dhéanamh leis an gceol. An bhfuil tú réig? Liom, Lo, Trí, Wow, bhain mé ansprí os sin, tásúlagam go bhain tusa tanmh os freisin. Is bralam a bheith Damhsa.